Яратдыргъаныбыз Аллагь. Пайхаммарыбыз кимдир? Пайхаммарыбыз Мугьаммад. Мугьаммадны атасы кимдир? Атасы Абдулла Мугьаммадны. Мугьаммад къайда тувгъан? Маккада тувгъан. Къайда гёмген Мугьаммадны? Мадинада гёмген. Дагъы. Анабыз кимдир? Анабыз Гьавва. Атабыз кимдир? Сонг о йылады. Атабыз кимдир? Атабыз Адам. Динибиз не затдыр? Динибиз ислам. Моллабыз кимдир? Моллабыз... Кимдир моллабыз? Айт, къычырып айт. Муслим. Молодец, анам къызы. Муслим. Сен кимсен? Бусурманман. Сени атынг кимдир? Атым Амина. Сагъа нече йыл бола? 2 йыл битген. Молодец.